Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. E Bangladecór zobinor mazé yó hók siné de hodún asé, hók no siné de hodún asé. Añí beggúnore hoói no faijjum. Social midiyar mazé yó, baár mulukor mazé yó, baár decót ó hodúne hók siné, hodúne hók no siné. Toi hók siné de híinore, no siné de híinor de bera zodi hotá hoó de óile, hotá yián gollot falla, onekká buzí só na. Hotá hoité buzí sinti hoó foribó. Ze niki sokóre gúm no di, feçóre bát no di, Rohingya mafator mazé hár októr mazé awas tuler, hár októr mazé mehénot gorér, hár októr mazé ze yián fare yián der. Rot óite, sokó óite, hán óite, foicá óite, héndilla der diyó baár decót báiyain asé. Toi tuñí zodi hítarar dui ekká goró de óile, hotágin gollotor folla tuáñr. Allar hotá nobir torikar bútore híngsa no goitto mana goijjé Allaye. Ador muhábbot loiyóre Islamor din yián basaibálla Allaye hotá yián hoiyé to. Ador muhábbot loi. Honó uggwá báiyoré dawot don, hók sinai don, hók zanai don. Guccáye no, baduriye no. Rohingya miçá zuban loiyóre bái íbattú fúinte galla fán goríyore, bái íbaré tuáñr façot mani bade hók sinai dibálla. Tuñí ziín hotá hoór, iín de bái giya homan siñçi zal maror eçe gomó fici felor, hórafo fici felor, kissú bar no dór. Ekká hotá saá siti hoiyó na. Bodde yián noóle, añára Arkanor zobinolla, alhamdulillah, bout báiyain asé de, añára hókkor báiyain Arkanor zobinor mazé noó lami. Yáloti Bangladecór mazé ziín niki rifuzi accíl, furan rifuzi, tarár dó hár uggwá báiyoré feçot talac goijjé de, héçe bútore báiyain bicí asé social midiyar mazé. Buzí faijjó né? Yá baade ehóno hár zaga zaga nozor di táikke de asé, hár zaga zaga tará mehénot gorér. Zaré ziyán loi sáaijjo modot gorá foré, ze honó torikar mazé Rohingyare basai lowa foré. Sinta bábona goródde endilla báiyain bicí asé to. Te yián kiyólla gorór mor bái, bála no. Ham gorídde lilla filla, Allaré razi goríballa. Zodi bondaye zodi gom óiballa, zodi bonda kúci óiballa zodi ham yián goró de óile, mor báiyain ól, tuñí maincé fúno fán, fúno fán gorí ubáre hodún hotá hoibá de, íbattú dile duk laga fán. Lekin tuñí hotá hoódde bálaiya. Lekin maincé fúno fán gorí hoódde, ibáye fálana báibaré sóba hondilla gorí hotá hoór. Lekin saite fúli ibár hañsot zaiyóre, ibáttu kúci lagan gorí hotá hoilé, ibá sóiyi hamor mazé aái zaito fálla. Te añára zodi ze honó uggwá báiyoré zodi honó ekkán golotor mazé zodi añára zodi hotá zoriya zodi beijjoti gorí de óile, manúic ibá sóiyi ar maibó né no aibó? Ibáttu zodi añára zodi bála ham man dahá de óile, Rohingya miçá zuban diyóre hoó foitto to. Edú maincór muúntu añára beijjoti gorí hotá hoór, kiyólla ibár hotá fúna foredde? No fúnile keén de? Ibár ulla zaibói. Te añára ze honó uggwá báiyoré zodi sóiyi rastar mazé aníballa sailé, nizottú bicí sobóror sáñte manúic ibáre hotá tará hoó foribó, buzí diya foribó. Yián óilde buraittú rukon, bálar torof dawot don. Ehón social midiyar mazé dahá zadde mor báiyain ól, beci issá maincé gom hoibálla, maincé tarif goríbálla, hodún hotá tará hoói aiyé. Mor bái, hé yiánor zoriya tuáñre Allaye rahámotor nozoror mazé, rahámotor sáyar tole tuáñlla zaga no rakíbo. Allaré razi goríballa zodi ham goijjó de óile, manúic ibáttu gom lage de héen gorí tuáñttú hotá hoó foribó. Gail dok mone hoilé, ó bái, gail dodde yián bála no. Héen gail donor mazé maincór nozoror mazé añára hóraf ói zaiyum. Tuñí ók, añí ók, ar uggwá bái ók. Hé muhabbot gorí hotá hoilé, hár uggwá báiye sóiyi rastar mazé aibálla saibó. Añárattú honó uggwá báiyoré golot gorér, tani tulí sóiyi rastar mazé aní don. Rohingya miçá zuban loi. Te añára zodi ezzone ezzone zodi hínsa gorí hotá hoói de óile, hínsa gorí hotá hoói añára sóiyi rastar mazé aní faijjum né, honódin manúic ibá no aibó. Ibáttu fúinte gom laga foribó tuáñr hotáre. Toi ibá tuáñr façot maibó de. Tuñí bála ham dahái do de óile yián, tuáñttú miçá zuban di rasta bálagan dahá foribó. Goromor sáñte no, miçá zuban loiyóre. Étolla mor báiyain ól, hár októr mazé miçá zuban loi hoi faille bála óibo. Allar nobi yó miçá zubanor zoriya beca beci bar muhabbot goijjé de ér bútore. Te añára yó hár októr mazé Ruáingga miçá zuban loi honó uggwá báiyoré dawot diyum, burattú rukaiyum, bálar torof dawot diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.